Tere hommikust, mina olen Sven ja mul on väga hea meel see päev veeta koos teiega. Saime Poola tanki vastu võetud siia sõjamuuseumi ekspositsiooni ja nüüd edasi valitsuskabineti istungile. Ja nüüd oleme teel Tapale. Tapa sõjavälinnakus sõdurikodus on täna õhtul kavas selline väike tutvumisüritus Ameerika kaitseväelastega. Võitja on veel alles selgumisel, aga mina olen jälle teel tagasi Tallinnasse, sest homme on jälle tööpäev ministeeriumis ja loomulikult on ka valimiskampaaniapäev. Ma tänan teid, et veetsite selle päeva koos minuga. Kõik käed!